Shalom, horas madihita saluhutna di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tang yang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Dorak sota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu pa 27 Hodung Trinitatis di tanggal 3 November 2024 imana tersurat di Markus bidu 12 ayat 20 rodi ayat 34 doho topik minggu makaolongi Tuhan debata doho donga jolma mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Na dibegesi boto surat sahalak do nasida na masia lusani gabe Roma ibana jumonok dung ditada dengan ni alus ni Yesus disukum maibana. Dia do patik na umangat sian patiki sudena. Dia lusi Yesus maibana di dokma odo patik na umangat. Tangi homa ali Israel Tuhan sasada sado Tuhan debatatai. Jala haholongam mudo Tuhan debatam sian nasa ati-atem, sian nasa hosam, sian nasa roham, do sian nasa gugum. Ia patik paiduana odo. Haholongam mudo dongami songo dirim. Patik na umangat sian na duai dangadong. Jadi di dok siboto surati matu ibana tikos di doko guru hobartu hasitongan. Sadadu debata jaladang adong na asing dukoni ibana. Jala manghaholongi ibana sian nasa ati-ati, sian nasa roha doho sian nasa gugu, huhut manghaholongi dongan songo diriniba umanga doi sian saluhut akapilian situtungon nang pilihan na asing pe. Dung dibegi Yesus patasna maralus nindama madok ibana. Dang siadia daw ho sian harajau ni debata. Olan nii dangadong be nahum roha pasukusukun ibana. Imahatan itu hata. Tagamodo nasodi boto si boto surati manang ahli taurati taringot tu patiki ubahed di pasukuto Tuhan Yesus. Anggo di Matius 22 ayat 35 doho di Lukas 10 ayat 25 tung takasdo didok na mangujuni Yesus do ibana. Jadi gudang do songoniate pura-pura tidak tahu atau pura-pura tahu. Alai molo tapamanat suku-suku ni siboto suraton dang holan sekedar naing manada patiki ibana alai rikot di ibana boto onna dia dututu patit na umangat sian patiki sudena yang mana hukum yang terutama dan utama. Hamuak kadongan molo martaringot tu patik di Israel di zaman ni Yesus boy dudua na nidok na disi ima na perjulu patik ni debata. Songon na tersurat di buku Musai. Macai gudang do patiki. Alai na paling terkenal ima patik na sapului ke 10 hukum Taurat. Atau dasatita manang didok muse dekalo. Jalan apa dua hon patik-patik. Aturan-aturan. Alai macai gudang jala rumik do patiki diuji akarabi do pahibulhon di rumuson nasida mai gabe adong ma onom 110 pasal nama rumang patik tabayakom marupani onom 110 pasal na marumang patik 240 lumai marumang pareta 715 marumang ora-ora. Jala na onom 110 patiki dang polib besude na di enet sian patik ni si Musa. Maksudnya sian patik
ni debata na pinasahat na marhiti si Musa. Alay gudangan nama na diujakot tu tafsiran na siyan pemahaman na sa diri, siyan pangatusyon na sa diri. Di pabidang do na diba, diorui na diba nari. Rupani mo lo di buku Musa di dook, holong maroham di dongami. Alay mo lo di patik-patiki, gaberita bay dui di dokma, holong maroham di dongammu. Hosomma ia di musuh. Jadi tabadik korupani anggo di buku Musa di dok holong maroham di dongammi. Titik. Alay mo lo di patik-patik nasidai di dokma, holong maroham di dongammu. Hosomma ia di musuh. Di pudian nyari gabe patik-patiki nama nagumudang di tadda halak, di tadda nasida. Molo martaringot tu hata patik, tu sina malawar rohana sida, masuk na tu patik-patiki. Asana sinukun ni siboto surat itu Yesus taringot tu patik na umangat hukum yang terutama. Mungkin manang totu sian na onom ratus sapuluh tolido ni dokna. Dada sian patik ni debata songon natar surat di buku Musai. Alai Yesus mabuan ibana mulak tubona tu surati. Idua sagabe di dook Yesus odo patik na umangat. Tangi homa ale Israel Tuhan sasada sado debatatay. Jala si haholongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, sian nasa roham, doho sian nasa gukum. Padohanon di enet sian buku 5 Musa onom ayat 4 satu ayat 5 manang bagian ni epistel di minggu tahun. Disimpul hodo haporsiaw ni hala Israel taringot tu debata. Danga dok sian hala Israel na so ubotoi. Ai ido ayat na perjulu diajarhon tu ganuk danak ni bangsoi jala diganuk kebaktian sa di pajojor doi. Panadaun di debata nasasadai ikonido haborhatan lahomajalo dohot mangului patikna. Jadi di epistel pengata taringoti irupani songo peribahasai tak kenal maka tak sayang ati. Ido pintu masuk, ido pintu awal. Panadau di debata ido perjulu haborhatan lahomajalo dohot mangului patikna. Lausoni manang dihita molo naing takas ulahonon situhu ni patikido lomoni rohani debata iko perjulu du manada debata. Debata sasada sado ibana Allah yang esa. Hata esa kan bahasa Sansekerta dwe. Debata na mangula na bertindak paluaho jala manubus sita. Luhut nai diulahon sian asi do tolong ni rohana. Dangadong debata na asing na makaulongi hita songoni. Hatania deta madok di buku Ede 140 sia ayat 2 hotok tong ihutonok kudai dunwai tung di dia jupangau Tuhan sada songon ho nama nugu-nugu au tunasonang songoko. Ido hatania deta tung di dia jupangau Tuhan sada songoko. Jadi danga dok songo debatatay. Manang di Ede na asing di dok di buku Ede 142 ayat 2 tu takas do di dok di si tung suralau au tunadau mangalap hatuaon dang dapoti ditanwe di nasa hajol mau. Jadi manang natu dia pehita mengalului hatuaon berkat pasu-pasu kebahagia dang dapoti manang diise di tanoo. Ima juru padi penegasan na taringot tu debatatay danga dong tudusan ni debatatay di tanoon. Hamak kadongan di konsepsi hatuhanon ni halak Batak danga dong hea terjaga hita taringot tu sumangot manang sobaon na maghahulongi jolma. Baliksa jolma ido na makahulongi sumangot manang sobaw ni. Hea tabereng rupa ni songoni tanga dongi. Hita do nasai manoba ibana. Di teologi ni hala Islam pe songonido atik pe sai di guar nasida Allah itu yang pengasih dan penyayang, Ar-Rahman dan Ar-Rahim.
Sasitong na gumudang do dibayakon na sida Allahi songon panguhum na manguhumi jolma. Jadi sugo di hari humi tibangon do tibangan, maksudnya tibangan do pakion na kiluan laho manutuhon na malua dohok na laho mako. Danga dong disi asini roha, danga dong disi holong, danga dong disi na marguar sayang. Dak songoni yang gode batatai na holong roha do ibana, na bertindak menubus jala peluahun hita. Naung menciptakan persauran nadinggan antara ni hita dohot ibana di bagasan harajauna. Marningoti tentu patut mahita menghaholongi ibana sian nasa ati-atita, sian nasa hosata, sian nasa guguta. Hati-hati manang roha ima hapiahan ni pangatusio nate. Ia hosai ima pusat ningulu manang hadirion, jala gugu ima energi manang daya hidup. Jadi nanidok na disi ikon haholongata debatasian sadok hadiriota ima hajol mota perbegasa dohot pardurui. Tu si boto surati didok Yesus mamuse haholongi madongami songo dirim. Padohanon di enek doi sian tolu Musa bidu 10 sia ayat 10-an. Siani torang dan apa lamar perdumuan ni secara langsung Tuhan tahapor siau ni hala Israel ode. Takasna patik taringot tu nama kaulongi debata dohot patik taringot tu nama kaulongi donga jolma dibereng halak Israel doi songo dua patik na jongjong sadiri. Jadi dua hukum yang berdiri sendiri-sendiri. Alana berdiri sendiri doi anong do kemungkinan tunapa tujulohon nasada sian nasada nari. Jadi lebih mengutamakan yang pertama daripada yang kedua. HP tabereng nak kiningan sian alus di Jesusi rap tamado duaca idon na ummangat. Jadi dang masih tiboy rupani songon salipin wa yang tabereng adong na vertikal adong na horizontal. Na vertikal makaulongi debata, na horizontal makaulongi donga jolma. Dang sempurna na vertikali molo dang adong na horizontal. Jadi hausad bing doi rupani molo na hola vertikali. Ikon na adong do na horizontali ima na barati. Tutu saya dipatujulu Israel do na perjului ima holong tu debata. Macai takas do pangodol honon nasida taringotusi. Jadi molo tajahan no di Markus pitu di taringoti Yesus do sada contoh ni pangalahon ni Israel na patujulohon holong ni rohatu debata alai patu toruhon holong ni rohatu dongan na jolma. Ai dipudahon na sida do na sosala agia ise nang so di aturehon na torasna di ari hatutuana asal ma dipilih tu debata hepeng manang ugasan na aturan pakyon na pature-turehon na torasnai. Alai Yesus mensejajarkan nadway di level nadus. Holong tu debata na ikon na disormito dui di bagasan holong tu donga jolma. Si Yohanes madok di Yohanes sada Yohanes 4 ayat 20 pergabus dohala na madok holong rohana di debata hape di hosomi dongan. Ay naso makaulongi dongan na ni idana tuk songo dia ma haholongan na debata naso ni idana. Holasada do dalan manibangi holong ni roha tu debata. Ima holong ni roha tu donganna. Jadi pengenalan kita akan Tuhan ba tarida doi di panadota tu dongata. Daktar sirang na duai. Ise dongani dibatasi halak Yahudi do pangantusion ni dongan olak ni sesama Israel. Jadi holan halaki rupane. Alai dilampaui Yesus do batasi jala dihonahon tu saluhu jolma. Secara sangat mengesankan digobarho di upama taringot tu halak Samaria na asirohayate. Didok disi ise do dongan guaron. Suaksoni manang hita di bagasan pakaholongyo tu dongan na jolma do patuduhonota holong ni rohata tu debata. Dukot torang di leho Yesus tu si boto surati di do ibana ma
tikos di doko guru hobar tu hasitongan. Jadi sian pengakuan non torang mataida nunga ado kiat di ibana parbinotoan taringot tu debata dohot parbinotoa taringot tu holongi. Alai olat ni ido. Alai dung di bege ibana hata ni Jesusi tang dibuat ibana haputusan manang makaporsiai doh majakon ibana. Alani ido di dok Yesus tu ibana dang sedia dauho sian harajau ni debata. Dihitape nung adong parbinoto at taringot tu debata suak songoni nang holong ni roha. Masalah nanuay nung aboha parsaurata doho debata. Nung aboha pakaholong yota tu debata doho tu sesama. Holong tu debata doho tu donga jolma dak tergati i doho pilihan. Molodung digarar halak rupani guguan manang iuranna pilihan pembangunan manang persepuluhan alai dakia marminggu, dakia rotu partangyangan, dakia marulau nabadia, tuk suadong do dalan nama dok naung dihaholongi ibana debata. Akaima naso sadia dausian harajau ni debata. Alai dang anggo bongot, ita tusido naik padohania te. Dang dau alai dang bongot. Tetu sudido hita naing bongot tu harajau ni debata. Naing partohap jala parjabar. Atong molo ido tatadda madebata jala tahaholongi ma ibana suak songani ma nang donga jolma ducon dirita. Amin martangiang mahita. Mauliate madihuali Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasuhom medi bagasan rohanami asa di perbiho katami perbue na denggan perbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.